Ni bula vinaka tale na sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua, na aua ni Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E o Mika Qalobula. Ela Domoni. E qo Demisi Kakaya. Ke vakabula tale tu ena yasana e 14 ena noda vanua, i Makamaka, i Qimaqima ni macawa ni vula qo Epereli, 2026. Sa vakalakala vakamalo tu Epereli, vakarau me na kidavaki tale tu yani e dua tale na vula vou. Oya ena mua ni macawa qo. Loma ni lori, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena suka tu na cakacaka ena yakavi ni Moniti nikua, dua tale tu na siga dredre ni qaravi tavi, se vacava? Io, dina sara, dina sara. Ni vacava dredre kina vei kemuni, Tinaia? Baleta ni matai ni siga ni dua na loma ni macawa. Right, mai. Vakacegu toka mai na siga ni noa, via dredre vale na yadra mataka qo. Io. Baleta ni vakilai tale toka ga na kena veisau tale tu na draki. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. E sega ni vakataotaka na kena tomani tu na qaravi ni tavi. Right. Marama tina taucoko sara, dua vata vula toka mai na yakavi vinaka edaidai. Dina sara. Tomani tu, keimami sa vodo ni keimami vaka, e tautauvata kei tautauvata keimami na siga, e? Kua ni o lasu. E, sega, ia, vacava na nomu yadra mai na mataka ni siga ni Turaga na noa? Talanoataka mada, totoka vakaoti, totoka na nomu yadra mai. Bera kina o sa mai na sese, mai na sova, e tabarua. Io. Na nomuni siro mai na tama vale cake, kira. Io, sega, qori na siga levu, qori sa oti na vakasiga levu. Io, sega. E, levu, o na vakacalaka lailai. Sega, noqu siro sobu mai na kabakaba. Au nanuma sara ga, au yadra cecekala mai ni oti na vakasiga levu. Right. Au na yadra cecekala mai, au nanuma sara ga ni sa mataka ni Moniti. Au nanuma ni sa bogi levu. Sega, au nanuma ni sa mataka ni Moniti. Io, na cava dou vakasiga levu taka na siga levu ni Siga Tabu na noa? Sega, na kakana ga dou laukana na siga levu. Right. Keitou kana chop suey. Io. Vata kei na dua tale na kena kana voro sara tu ga o Avi. Io. Kana ga oti au moce, baleta ni wa, baleta na Na cava moce taka vakasiga levu? Hai, ni ke via vakacegu, e dua ga na siga noqu vakacegu, na siga na noa. Oh, right, right, right. E, cakacaka ono na siga, dua na siga cegu. Io, right. Cegu valenilotu. Au siro sobu mai, io, au qai yadra cecekala mai, nanuma ni sa yadra tu na mataka lailai ni Moniti. Au qai, mataka nikua? Io. Au sa siro sobu mai ya, vata kei na noqu se mata mocemoce. Au qai nanuma ni sa mutu i ra, ko na otioti ni step. Otioti ni steps. Au sega ni kila ni se tu ena katolu ni step. Oi. Se vo tale tiko e vica na steps, se toka i ra mo qai yaco yani ra. Qai kena cala tu na tiko mai ra, sa tavulaki yani ra. Bau cava tu ya i steps, ya. Sega, sa sega lava ni ko, noqu yaco ga sa vica kaloko. Right. O mataka ni siga sa tu i cake. Io. Sa qai tukuna mo ka, hei, sa qai Siga Tabu, iko sa qai, ui, au nanuma sara ni sa mataka ni Moniti. Ni sa voleka tiko na Coca-Cola, kila, kemuni beka ni a long jump. Ena gauna ni nomuni vuli marama tau, e? Ia, sega, e votu vaya, e, sega, gauna, e baleta ni sa cau ira tu ga na cakacaka, vaka sa routine tu ni, e sa kidava tu na yagoda na gauna ni cakacaka, e. Au vaka au moce tu ya, e sa vakaraitaki sara ni moce tu, kida tu. Ia, vaka kidava tu ga transport, e? Io, transport na ka vaya, e? Dina sara, me cakacaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda eso dau vaya, osooso ni vakasama. Ko sara ni vakasamataka vakalevu na veika, levu na veika eso me baleta na nomu veiqaravi ena veisiga. Io. Vakabibi na cakacaka. Taura nomu malua. Au talanoataka tiko vei Maria. Qai tukuna o Maria ni dua yacovi koya tale ga, yacovi koya dua na gauna. Oi. Koya qai cumuta na lalaga. Oi, sa rauta. Maria. E, o Maria Solomone. O marama tau? Io. Oi, sega, o marama tau ni cumuta e dua sa koya ga ya. Ni marama levulevu, na marama ni tunu loma i ca o dromi ya na. E, sa, kena ibalebale sa rauta me ra kakaca na lalaga mai Mukuta Bend. Na vakabula tiko yani vei ratou na veitinani, ratou sema tiko mai Mukuta Bend ena yakavi vinaka nikua. Io. Qai marama levulevu. Ya sa, baleta sa matau na ka ni rogo bete. Io. Ko na ka ni kirikiti, se cava ko na ka ni. Ia sega, ni marama levu vaya, qai coqa na lalaga, qai cava? E sega, nanuma gona ko ni sa gauna ni cakacaka. Sa dina. Sa qai tukuna ni vei koya ratou ta sega. Io. E se bogi tu na vanua. Right. Se bera ni gauna ni nomu lai cakacaka. Se bera ni nomu cakacaka qo. Io, se bera ni gauna ni nomu cakacaka qo. O iko sa qai moce tu ga qo. Io, sa qai. Io, iko na nomu sa yadra mai, o bau dua na ka o veivutunitaka se o. Se, na cava mo veivutunitaka? Ni ko sa moce ni siga levu, sa kua ni keitou moce ni siga levu. Sega, e vinaka vei au moce ni siga levu. Alright, mo yadra mai ni bogi levu. E, au na lewe dua moce ni siga levu, dua na ka noqu dau caka. E vakadua ga na noqu moce ni siga levu, na siga levu, sega, siga tabu. Na dua na yalewa me moce tiko na siga levu, dau caka. E cava, baleta? Baleta na yalewa sega ni dodonu me dau moce ni siga levu. E, na yalewa e tamata tiko. E tamata tiko na yalewa. Au kila tiko ni yalewa e tamata tiko. E, na gadreva tale ga na vakacegu. Io, me kua ni vakacegu ni siga levu. Baleta, me qai vakacegu tiko na gauna meda na moce kina, oya, e na. O cei na gauna e vakavuna nona moce? Veikau vakaveitalia. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Tomani ka vakuri na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka edaidai, ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakanuinui vinaka tale vei ratou na matatimi ni Drua. Totoka vakaoti na qito mai vakayacori ena yakavi ena noa. Qito kaukauwa, Chiefs, sa Chiefs ga. Io. Na vuku ni qito ka qaravi toka ni siga na noa Super Round. Na rara levu ya mai Christchurch, ratou a mai drua kina na noda cauravou. Ia, au na ga au mamau. totoka vakaoti na veika ratou vakaraitaka na noda cauravou ena qito ena siga nanoa. Vakabula tiko yani vei tamana, Elia Canakaivata, totoka, headgear damudamu, qai curu tu yani muri, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni golegole lesu tale tu mai ki Viti. Ena mua ni macawa qo na dua tale na qito na vakayacori e Ba. Right. 4R Stadium. Io, 4R Stadium mai Ba. Kemudou i ka. Io, kedaru na siro sobu tu i Ba. Ena siga Vakarauwai sara ga qo, ena vuku ni qito na Namake vata kei na matatimi ni Highlanders. Kena ibalebale sa vo ga e rua na qito ena noda vanua. Sa vo ga e rua. Oti ga ya, dua tale na qito na mai vakayacori ena koro turaga levu qo i Suva vata kei na matatimi ni Waratahs. E sa oti tale ga kina na qito. E vitu mada na qito vakayacori e Viti. O kila na qai donumaki kedaru ya, Adi. Io. Ka na caka na HFC Bank Stadium. Nukulau. Nukulau na vanua ni pikiniki. Io, ko na vakayacori na, vosa me, e lima mada, e va, e lima mai Lautoka. E dua mai, sa, e va mai Lautoka. E dua mai. E rua mai Ba. E rua mai Ba. E rua mai Ba, dua na vakayacori ena koro turaga levu ko Suva. Da gole yani vakalelevu me da laki kaila vaka iratou na noda cauravou. Au sa ra qito tiko na veiqito kece ga ni Drua vakayacori ena noda vanua. Au raica e dua na kaukauwa levu e tiko vei keda na dau ni sarasara. Dina sara. Koya rawata tiko kina o ratou na veivuke tiko ena nodratou rawata tiko ena qaqa ena vuku ni veiqito eso. Vakabibi na kena vakayacori mai Lautoka. Na gauna sa vakarau caqe tu kina o cei na first ni Makoli, so cia. John Kumar. John Kumar mai Mbarara, qai kailavaki o koya. Kadli Bill. Kadli Bill. Dro matamata, dro. Dro matamata, dro. Ni cala na nona caqe, e voleka tu ga vaqo o koya va na matamata. Na fullback ni All Blacks. Ni cava ni Wallabies. Io, sega o koya, e? Io, io, o koya ni sa caqe tu va na timi ni Wallabies, sega ni cala. E? Right. E voleka tu ga vaqo. Gauna keitou mai qai cici yani kina na media me interview taki ni oti na qito, a dro o koya va na control room. E na kaukaua e tu va na sarasara. Dina sara. Kena ibalebale da gole yani vakalelevu ena macawa oqo, ena soccer. Your presence. Io. Will make the difference. Donu vinaka na nomu na gole yani ena Vakarauwai qo. Me da na laki sota vata yani ena vuku ni qito namaki. Kakua ni vakawalewaletaka Punjas ena solia wale tiko na kemu Buja. Buja Mix. Dua na kateni Buja Mix. Right. E iko na ka ga mo cakava, ko sa gole yani mo lai sara qito, volia e dua na kemu Buja. Io. Siga Tabu. Io, Siga Tabu, volia e dua na kemu Buja, qai waraki keitou ni keitou na wavoki tiko yani vata kei na camera. Right. Na gauna sa o tabaki kina, o viritaki ena screen levu. O na qai screenshot taki yani va na control room. Right. Iko sa oka sara tu ga va na vei CCV. Oti na qito, na soli dua na kemu kateni Buja Mix. Tamani karabini. Io, mai vei Punjas. Kena ibalebale, grog na Vakarauwai, chaser. Grog na Siga Tabu, chaser. Vavo tale tu, katalau ni. Vacava na bisikete, vitau bisikete. Bisikete tale ga, half time show. Half time show. Na Punjas Chaser Cracker. Ena vakayacori tale tiko ga, volunteer, ke ratou sa gole yani, ratou dau ni veiqaravi. Ratou sa pick tiko mai vakaitavi. Gole mai, baleta ni rawa ni dua na kemu vokete bisikete tale ga mai vei Punjas. Vakabula yani ena veitolili taucoko sara. Mai. Basi na sese, na sese fo. Na kena draiva. O turaga, turaga tau mai na, io, turaga tau mai Rewa, mai Naita, qori vakaoti na taro. Io. O, rauta, rauti koya vinaka. Na sese fo ni siga. Io. Noco Dreketi na yakavi ni siga. Bula vinaka, bula vinaka na draiva ni sese, vei turaga Naita, vinaka vakalevu sara. Na sema mai na yakavi nikua. This is tale ga vei tamana levu Roko Volan, OK 708, kei turaga Naita o Mala. Turaga ni Rewa tale ga. Draiva tale tiko ga ena basi na this is. Job tu ga qo na OT, vakabibi tu vei Yani, o Nika, o Mereia, vaka tale ga kina vei Viniana. Io. Ai, dua tale ga na ma gone yalewa qo, gone yalewa qase. O Vasui Cautata, Vawati Labasa kei Astik Swami. Right. Ena Kaletoni House, ena Koroturaga Levu e Suva, sa vakabula tu yani vei kemuni kei na vuvale. Donu vakavinaka. Vakabula tale tu ga yani vei o ratou na weka ni vuvale, era sema tu mai na yakavi vinaka nikua mai Taveuni raraba. Dou bula. Mai Burotu na vakabula tiko yani na vuvale, na vuvuli, na vuvale nei Sepo. Right. Rebo qo, dou kilai tale tu ga na Rebo. Vakabula tiko yani vei tavale qo Sepo, vakanuinui vinaka tu yani na vuniqaravi tavi, tamai Ioane, kei tinai Ioane, o Teresia Wati. Marama ni o cei na koro qo mai Vanua Levu tale ga. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena yakavi vinaka nikua. Gonevuli taucoko era sa tiko qo ena Koroturaga ena vuku ni kena mai namaki tu na nodra qito na luveda, e? Io. Coca-Cola Games, na tekivu na siga Lotulevu, io. Right. Na tiko yani kina? Sega ni toro rawa, waraka tu ga na ka sa soli mai vei iratou na veiliutaki kevaka mo na tiko kina. Baleta dua tale ga neitou cici na Old Boys. Sa dina? Ia na 4x1. Doladola. Doladola sara ga keitou ena siga Lotulevu, ia, na qai. Qo ra cici na qanibilo. Qanibilo me yaco na vakamuku, vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na vunioti, da na laki sota tiko yani me da laki tietaki ira na tacida ena vuku ni sotasota levu ni Coca-Cola Games. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vinaka ni sa bula vinaka tale turaga na marama, cauravou na goneyalewa ni veitokani voli mai na yakavi nikua, na vakabula tale tu ga vei Asa, dua na cauravou ni Gau. Right. Sema voli mai na yakavi nikua, bula vinaka na weka, kei na vuvale vei Dani Damudamu, bula vinaka se o Deni. Right. Damudamu, vakabula tale tu ga vei kemuni kei na Delamere. O Snow Red. Bula vinaka, bula vinaka. Snow Red cava? Na vakabula tiko yani vei mataqali Akuila Vagadi, loloma bibi sara tu mai vei kemuni. E, bula vinaka Momo. Siga Vakarauwai na macawa sa oti a qaravi kina na yabaki dua vei Maikeli Radua. Right. iTaukei ni Dredre Ga Mo Cegu. Ka tauyavutaka tale ga na porokaramu oqo ena rua se tolu na yabaki sa oti. Ka sa mai kacivi na nona bula. Yabaki dua oqo ena vica na macawa sa oti, ka qai laki qaravi tiko na soqo ni yabaki dua. Siga Vakarauwai. Ena Siga Vakarauwai, ena Mataniciva Hall. Mai Turaki. Turaki, mai Bagasau. Eratou sa tara iko mai na Yabaki dua tale ga ni Makubuna. Makubuna. Yabaki 50, io, yabaki 50 ni tinai Jone. Right. Vata kei na yabaki 18 nei Junior. Qaravi vata kece kina. Bula, o ira na dau dani sitoka. Io, dina, o ratou na emtaki kemuni tiko yani mo ni gole yani. O ratou na wekadatou mai Gau. Dau bula vinaka na turaga, marama mataqali. O kila ke qai yani o tubuna qo, warai o koya lobiraki loma ni hall ya. Lobiraki na isulu katukatu. Soqo bula. Vica tu na kena speaker lelevu ra tu loma ni hall ya. Keitou qai via basika tiko yani, sa via voleka tiko na 6 na yakavi. Waraki tiko mai Sukono. Keitou sa qai gole tu vata kei marama naita Alisi. Na vuku ni veisureti gole tu mai. Sala ni kakaburaki na Viti FM. Gole tu me laki bau lai tiki tu ni veiqaravi levu. Tamani kakana. Keitou kana na bogi ya, lai kana tale na mataka lailai, lai vakasigalevu tale na kakana, e vakarautaki ena soqo ya. Qai sa bau totoka dina na kena ikanakana. O, vakabula tiko yani vei tinai Jone, vei marama mataqali, vei ratou kece sara na gone Ju, vata ga kina vei rau na veitinani, vakanuinui vinaka tu yani. Akuila Vagadi, o Momo, Momo, Momo. Sa tarogi kemuni tiko mai, o Tade. Tade sa, o vaqo, o Tade sa rerevaki kemuni sara ga, sa sega ni rawa sara ga koya ni gole mai, tukuna o koya. E rerevaka tiko koya na bilo levu tiko vei kemuni. Na gunu tu ni qase ya. Io. O mataqali. Right. Keitou saga mai na hall, keitou lai lidiraka tale i Kinoya, right, Lot Vica, Vesivesi, Vesivesi, io. I Kinoya, vata kei rau na marama rua, rau na marama rua, rau tiko vinaka tale ga na gone qo. Ei! O, vata kei marama naita Alisi. E, vakametali. Io, rau vakametali. Vakametali. Io. Gauna sa tukuna sa rau tatau mai kina o rau me sa rau lai drop taki. Sa keitou curu mai tuba, sa qai tukuna o rau, tu gole mada vaqo vei iratou na, vei iratou tamai Rusi. Ratou gone qo na tiko i Rosi tale. Rosi! Keitou gole mai ya. Alice. A? Sa rauta mo butu cala. Dua na kabakaba. Keitou mai dua tale tu na tano, na vakabula tiko yani vei iratou na liga ni lawa, me qaravi tiko ena yakavi vinaka nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani. Sa qai keitou mai veitalatala tu i kea ena vuku ni soqo levu ni yabaki dua nei Mike. Vakanuinui vinaka toka vei kemuni na gonevuli ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Sa otioti ni macawa ni vuli? Right. Otioti ni macawa ni vuli. Donu vakavinaka. Otioti ni macawa ni vuli. Dua na ka bibi na nodra vuli o ira na luveda. Right. Levu na veivuli eso e qaravi tale tu ga na noda veikorokoro. Ena vuku ni nodra vakatorocaketaki o ira na wekada era tu ena koro ena kila ka vakavuli tubuna. Dua qo ena qaravi tiko mai Nasolo, ena tikina o Nadi ena yasana vakaturaga o Bua. Mai, ena koro qori. Io, qo e lai qaravi tu kina na veika eso me baleta na nodratou gole na tabana ni vuli na FNU. Right. Qo sa vica vata na yabaki na nodratou dau qarava voli mai. Io. Io, na veivuke qo me baleti ira kece era sa biu vuli. Kevaka o suka koso na primary, secondary, se bera tu ni vakacavara, o gadreva na vuli, se ni yala ni yabaki ni bula. Right. O qaravi ena vuli qo. E 17 kece na course. Sa dina. Na kesakesa, na culacula, na vavavi, totoka. Na vakasaqa, na tabana ni bula, tabana ni otela, front desk, tara vale kau, tara vale buloko, right, fiberglass repair, sere idini, plumbing, io, tabana ni qele, joinery, business, solar, right, io. Bua, pei. Sega ni saumi na icurucuru. Raica? Vuli vinaka qo, vuli vinaka. Io. Io. Au a vuli sara ga vua na. O vaka me wili tale ga kina caregiver, e? Kece macala, tara ko tama dralimu. Sini volai tiko na caregiver. Io. Rogoca ga na ka macalataki. Io, io, se o musuka. Io. Io. E rua na tabana ni vuli ena qaravi, ena sini qaravi ena Solo. Right. Ena lai qaravi ena Savu. Right. Qo na fiberglass repair kei na small engine repair. O, io, io. Baleta ni voleka waitui, e? Io, io. E rua kece na macawa na vuli qo. Sere engine waitui. Sere engine waitui me veka. Laki, ni ko na rawata mai na nomu sa cava ga na vuli ko, certificate, level 1, level 2. Ra na gole yani ki FNU. Right. Io, a lai tomana sara kina, veitalia o cava koso nomu vuli. Qo na vuna vinaka, so vei keda dau vakawelewele tu, dau dredre tu na noda dau gole mai Viti Levu. Ena veivanua ni vuli, matai na curucuru. Dina sara. Kena ikarua na mai tiko, na tiko vakararavi. Right. Kena ikatolu na nomu mai qaravi. E sa kau yani vakavoleka vaya, da vakataka sara. So na mataqali vuli vaka oqo ena veivuke registration. Ena sogo tiko na siga vuka i lulu qo. Sa dina. E kavi. Sa tekivutaki sara ga na registration qo, ka na qaravi tiko ena Solo. Nadi, Bua. Au a vuli tale ga dua na vuli vaya. Lai caka yani Porirua. Oi. Na gauna se tubu kina na koro. Au na plumbing. Okay. Koya na Sega ni vaivo. Io, na ka ni vaivo, io, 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 io. Sigi kece ya, au rawa ni cakava kece vata na. E na yaga ni vuli ya, yaga ni vuli. Right. Steve Kids sara ga. Ya, raica. Maroroi tu na noqu Steve Kids ya, kevaka e dua na leqa vua na nomudrau vaivo ni vale. Drau qai qiri yani vei au. Ia na gauna kevaka drau qiri yani kina, mo drau na namaka, baleta sa tiko vei au na Steve Kids. Right. Ena lako vata na Steve Kids kei na noqu charge. Right, no, no, laiseni, laiseni. Ia na Steve Kids ga ya, daku ni Steve Kids ka biu kina na noqu laiseni draiva. Ko kacia me laurai na qere ni saumi. Ka na laiseni draiva, ka na draiva taxi. Sega, vosota sara. E ka bibi na vuli. Bibi, vaka, right. Kevaka o qai ca e dua na nomu ka ni veiqaravi na vu ni vaivo. Io, sa sega ni sauma. Io, o vakaraica. Raica na vuli. Donu vakaraica. Dina sara. Vuli cake na loma ga ni rua na macawa ya. Io. Na livaliva. Rawa tale ga ni na, e tiko tale ga kina na vuli ni veika e rawa ni na cakava kina na PowerPoint, na cava sa tiko vei ira na vuli livaliva. Kena ibalebale sa ka bibi vei keda na vuli. Dina. Dina sara. Ko ni nanuma ni o sa tiko ena koro, sa icavacava ni bula ni tou na koro. Vakayagataka vinaka na veika vinaka solia tu vei iko na Tamada Vakalomalagi, na kila ka tu qori, ena rawa tale ga ni vakavure bula vei iko. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Otioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas, the proud sponsors of the Fijian Drua. Vakanuinui vinaka tale yani vei ira na wekada era veiqaravi tu mai na veiyasai vuravura. Dina sara. Ena dela na veinuku mai Saineai, dau bula vinaka, na vakabula tiko yani vei Jay Bera. Isa. O ratou na Navy, Fiji Navy. Right. Ratou dau laki vuli tiko i Australia, i Cairns, North Queensland, Australia. Ra dau lai vuli tiko kina o ira na wekada a veiqaravi tiko na Mativalewai, na noda vanua. Ratou dau sema tu mai kina na veiyakavi. Vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani ena LT 1230. Vei taciqu Todaus, taukei ni draiva ni Black Arrow na Motoloa. Right. Bula vinaka tale tu ga vei turaga Tovata. Right. Jay Catibiu, ena vu ni veiqaravi sa tu sara tu mai o koya mai Navua. Right, donu vakavinaka. Drau sota nanoa? Nanoa. Right. Keirau sota. Io. Veiqiriti, mani mai drop taki keitou na neitou a gade sobu tu i Navua ena weekend sa oti. Ena loma ni LT. Sini talanoataka o koya na nona dro. A dro mai vei? Keirau a gunu yaqona vata tu kei Jay Catibiu ena bogi Vakaraubuka. Sa, o Tovata. Talanoa, talanoa. Keirau a gunu yaqona vata tu ena Matua Taxi Base. Qori veiqaravi tiko ena Matua Taxi Base. Kei cava? Na vakabula tiko yani vei ratou kece sara na draiva ni Matua Taxi Base mai Nabua. Vua na controller, vua na marama na admin, vei marama na ita. Vakabula tiko yani ena ka. Au pasi mai na bogi ni siga, me mataka tiko ni Vakarauwai. Io. Au pasi mai vaqo, au raica ni kele tu o koya, o Vasu. Au mani kacivi koya, Vasu. Sa kauwai sara ga mai o koya na noqu kaci, au bale mai. Tukuna o koya, Vasu mai, e kalawa ciga na kau. Right. Au sa mani kone yani, mani kele na noqu lori, keirau sa mani mai gunu yaqona. Voleka mai o koya na neirau isevusevu, keitou mani gunu yaqona tiko vata kei iratou na draiva. 4 na kaloko, sa tubaraki au noqu vasu. 4 na kaloko na mataka lailai. Baleta sa tawa tu na nomu income. Sega, au sa set tu au. Au na gauna vaya na wekaqu e biu ki income na ka kece e biu. E kele na noqu taxi. Right, on, on. O koya e kele na nona taxi. O koya ni sa 4 na kaloko, sa qai guilecava o koya na noqu dabe tiko ya. Kei sa nanuma o koya na nona income. Sa biuti au o noqu vasu. Baleta ni sa Siga Tabu. Sa sega, Siga Vakarauwai. Me mataka ni Siga Vakarauwai. Sa drotaki au o noqu vasu, au sa vaqo, isa. Sega ni macala au vasu beka vua na tamata se. Vasu, Jay Catibiu. Right. So na gauna o keda na ka bibi vei keda o ira na uluda. O ira era na dau vakamareqeti keda. Right. Au sa qu sega ni kila tu qo i vei na vanua mo na qai tao kina. Noqu vasu. Au sa sega ni kila. Au ga e ulumu. Sega, au vasu na ulumu, e. Alright. Sega ni macala mo na qai vakavasu tale vei cei. Au vinaka cake vei au meu vakavasu beka vei Rakis. I vasu, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei Jay Catibiu. Barara. Na vale sa sega mai. Ena yakavi vinaka nikua. Ia, vaka tale ga kina vei ira kece na wekada era vakaitavi tu na luveda. Ia, mai. Ena vu ni soqo levu ni Fiji Primary School Netball. Labasa. Labasa. Vakadua. Dina sa. Levu na taucoko, Adi. Era lelevu. Sa kena. Era qito tiko mai na. Na kena iwiliwili e vica? Io, 2000 vaka. Io, 2000. Na oso Labasa. Vakadua. Na one way town. O, au sa kerekere me otioti. Era na qai sese na gone. E sese vakacava, ni vakadodonu ga, lako ga yani lesu mai. Rawarawa. Era na marautaka sara. Era na marautaka sara. Baleta ni via baki taucoko. Io, dou caka tu i tauni. Vuqa vei ira na luveda, vuqa vei ira na itubutubu, na qasenivuli, sa qai mataitu ni gauna me ra gade kina qo i Vanua Levu. Sa dina. Vei keda tu e Viti Levu, tou sa qai mataitu ni tovolea, sa levu na gauna keimami tu tiko mai keimami. Io. Ia qo dua na experience vou vei ira na gone. Io, dina. So, nodra qai matai ni butu qo, sega ni macala, nodra cava tale na qai butu tale kina. Io, e vaka me ra tiko mai cake, ra qai siro sobu. Io, ni vatu ya na bula, e. Era na tiko ni Viti Levu. E sega vakadua ni o ira tu ga mai cake, era tu ga mai. Io, dina sara. Dina, e taucoko. Se cava me tukuna? E sega, e levu na otela. Baleta kevaka e sega, au na leqataka tiko me vei iratou na kai ni netball ni primary. Me na lori vinaka o Labasa, me dikevi. Kevaka e sega, na tau tu ga na tau ni Labasa, siga bogi, siga bogi, ni na mai. Tiko na veikoronivuli era vakarautaki tu me baleti keda, era lai vakaicili kina na gone. Baleta ko sega ni dua na ka vakavanua, vakaveitalia me. Io, io, io. Sega, o kena kina kena veiqiriti, e. Ni na Labasa, e dau, o Korovou e tauni lailai sara, Viti kai, e? Io. O Labasa na vanua levu. Kevaka me rau vakatautauvatataki, e? Io. E na vuna e duatani kina, e duatani. E tiko na duidui. 2000, rogoca na 2000. Io, 2000, e rawa. 2000, ia. Baleta o Labasa ni bogi mai qo e lala. 2000. Kena ibalebale na vica na siga ni caka tiko na netball qo. Ena oso tu ga na tauni Labasa, ena oso. Ena rawa ni na levu kina na veileqa eso vei ira na gone. Viti taucoko. E digitaki o Labasa. Viti taucoko. Dina sara. Sega tale ni dua, e cavuti vua Friendly North. Ia. Labasa. Vanua levu. Io, Friendly North. Na cava e kilai tani kina o, dua na ka e kilai tani kina o Korovou. Bull. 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 E Deans. Va, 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 va. Vakanuinui yani vei kemuni sara na Labasa raraba. Na vakalevu sara na Labasa Town Council, kei na Primary Netball, ena vuku ni host-taki tiko na nodra qito o ira na luveda. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na gone. So vei iratou na nodatou mai Northland. Io, ova, ova, ova. Au tukuna vaka me ratou tiko Korovou, ratou qai siro sobu tale vaqo ira. Alright, io. Ni ratou lako sobu i Labasa. Io, kena ibalebale iko sega ni kila tu ni ratou sa lako. Io, ratou lako. Au tukuna vei ratou, dou qarauna na qai tavai, dou mavoa. Dredre Ga Mo Cegu sa na mai cava ena yakavi vinaka nikua, na makete tale ena yakavi ni mataka, da vakavinavinaka tiko ga vei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. E, Mika, Elena Tomoni. E, o Demis. Ni vakacegu vinaka. Sa moce.